Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. 8'e sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı doçent doktor Çağlar Helvacıoğlu. Hocam hoş geldiniz. Hoş buldum. Çağlar hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkürler. İlk sorumuza başlayalım. Tüp bebek tedavisi nasıl yapılır? Tüp bebek tedavisi önce altta yatan sebebe bakıp ona göre bir tedavi planlaması yapılıyor. Tedavide de genelde ilk başta kadına ilaçlar veriyoruz, iğneler. Bu iğnelerle yumurtayı büyütmeyi hedefliyoruz. Yumurta istediğimiz büyüklüğe geldikten sonra yumurtayı çatlatma iğnesiyle çatlatıp ameliyatla yumurtayı topluyoruz. Yumurtaları toplamak da bizim vajinal muayene pozisyonunda aynı bu kan alma iğnelerinde olduğu gibi içeriye ultrason eşliğinde iğnelerle girip yumurtaları tek tek dışarıya çıkarıp özel teknikler ve solüsyonlarla da bunları inceleyip eğer uygun olursa yumurtalar spermlerle tek tek dölüyoruz. Biz mikro enjeksiyon yöntemi dediğimiz bir spermin bir yumurtanın içerisine bırakılacak şekilde tek tek mikroskop altında yumurtaların döllenmesini amaçlıyoruz. Döllenen yumurtaları da takip ediyoruz. Bizim inkübatör dediğimiz özel bu yumurtaların döllendikten sonra hayatına devam edeceği sistemlerle aynı bu inkübatör deniliyor. 3 gün, 5 güne kadar takip ediyoruz. Yumurtalar buradan döllendikten sonra 3. güne, 5. güne gelince de eğer embriyolar da istediğimiz gibi ise de transfer ediyoruz. Sonra da Çok sağlıklı güzel. gebelik haberlerini almayı bekliyoruz. Ne Süper. güzel. Hocam peki ben şunu merak ediyorum. İlk tedavi tercihimiz tüp bebek mi olmalı yoksa başka tedaviler deneyip daha sonra mı tüp bebek düşünüyoruz? Yok, aslında tüp bebek köprüden önceki son çıkış gibi son tedavi seçeneği. Burada önemli olan altta yatan sebebi bulmak. Yani eğer altta yatan sebep bir miyomsa, kistse veya bazen perdeler ya da hormon dengesizlikleri ya da spermdeki anormallikler bunları tedavi edebiliyorsak önce tedavi ediyoruz. Daha sonra eğer hasta uygunsa aşılama dediğimiz bir yöntem var. Onunla gebelik elde etmeye çalışıyoruz. Fakat bu tedavilerin yetersiz kaldığı durumlarda da tüp bebeği daha sıklıkla uyguluyoruz. Peki tüp bebek tedavilerinde başarının tanımı nedir? Evet. Aslında tüp bebek tedavisinde başarının 2 tanımı var. Birinci tanımı gebeliğin elde edilmesi. Tüp bebek tedavisiyle gebelik elde edilince tamam biz bu tedaviden başarılı olduk diyoruz. Fakat bence asıl önemli olan bu tedavi sonucunda bebeğin dünyaya gelmesi. Yani bebeğin canlı bir şekilde doğup sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmesi. Başarının asıl tanımı bence bu. Sağlıklı bir şekilde bebeğin dünyaya gelmesi. Çağlar hocam tüp bebek için aslında çok merak edilen bir şey var. İşte insanlar bir süre deniyor. Sonra tabii ki umutlar biraz kırılıyor. Bununla ilgili bir yaş sınırı var mı? Şöyle açıkçası bazen ilk denemede başarıyı elde edemeyebiliyoruz. Birkaç defa denemek zorunda kaldığımız hastalarımız oluyor. Burada önemli olan şey umudun kırılmaması ve denemelerin sıklaştık yani deneme yapıldıkça gebelik ihtimalinin olacağının hep böyle göz önünde tutulması. Fakat böyle çok sık denemelerde de bir dezavantajımız da yaş. Yani kadının yaşı ilerledikçe başarı şansı düşüyor. Özellikle 35 yaşından sonra 35, 38, 40, 40'lı yaşlardan sonra başarı giderek düşüyor. O yüzden bunun bir üst sınırı yok, denemenin limiti yok. Hasta istedikçe, vakit oldukça ve buna yumurtaları da yetecek kadar varsa deneyebiliriz. Fakat 45 yaşından sonra başarı giderek azalıyor. En yoğun başarının olduğu 25-30 yaş diyebilir Tabii miyiz? 35 yaş altı. 35 yaş 35 yaş altında altı. başarı yüksek. Evet. O zaman yani belki doğal yöntemlerle de olacak ama hani o kesin kanıyı verdikten sonra değil mi o zaman? 35 yaş altı diyorsunuz ya. Şimdi şöyle biz kadın doğumcu olarak gebeliğin çok böyle 35 yaşından sonrasına bırakılmasını istemiyoruz. Anladım. Fakat tamam. bazen işte akademik kariyerler, meslek hayatı, kadınların artık geç evlenmesi ya da sosyal sebeplerle Evet o yüzden dedim aslında hani artık çok geç evet, evlenildiği gebelikler için. daha ileri yaşa bırakılabiliyor. Evet, anladım. Bu durumlarda da gebelik elde edilmesinde de zorluk olunca biz devreye girip elimizden Evet. geleni yapıyoruz. Peki tüp bebek uygulamalarında tüplerin açık olması zorunlu mudur? Şöyle açıkçası bizim tüp bebekte tüpleri ihtiyacımız yok. Şundan dolayı tüpün fonksiyonu çatlayan yumurtayı tüp alıp bunu da spermle karşılaştırıp bir yol görevi görüp bu karşılaşan yumurta ile spermin rahme gelmesini sağlamak. Aktarma gibi bir şey. Evet. Yol gibi. Bizim Boğaz Köprüsü gibi. Tüp yumurtayla rahim arasında bir yoldur. Tüpün kapalı olması bizim tüp bebek tedavisini etkilemiyor. Hatta bizim için daha da iyi olabiliyor. Şundan dolayı biz zaten bu işlemleri laboratuvarda yapıyoruz.
Yumurtayı topluyoruz, spermle birleştiriyoruz. Laboratuvarda embriyoyu elde edip rahmin içerisine transfer ediyoruz. Burada bize tüpün fonksiyonu yok. Bazen tüplerde şişme oluyor ya da enfeksiyon oluyor. Bu şiş olan tüpten rahmin içerisine böyle bir damla şeklinde sular akabiliyor. Bu akan su da embriyonun tutulmasına engel oluyor. Hatta biz tüpün açık olmasını istemediğimiz gibi bazen bazı durumlarda tüpleri de tüp bebek transferinden önce alabiliyoruz ameliyatla. Özellikle eğer tüpte şişme varsa veya enfeksiyon varsa biz ameliyatla tüpün transfer öncesinde alınmasını isteyebiliyoruz. O yüzden tüplerin açık olması veya kapalı olması bizim tüp bebek tedavimizde zorunlu değil. Evet. Peki hocam bu konuyla ilgili merak ettiğim için soruyorum. Peki tüp yollar kapalıysa biz bu yolları açarsak doğal yolla gebe kalabilir mi? Evet, şöyle aslında bu da çok fazla istenen ve talep edilen bir şey. Bazen insanlar tüplerini bağlatıyor korunmak için. Fakat daha sonra sosyal durum değişiyor, tekrar evlilikler veya başka bir sebeple tekrardan çocuk isteyebiliyorlar. Ve bize sıklıkla geliyor, hocam ben tüplerimi bağlattım, tekrar açtırmak istiyorum, ne dersiniz? Burada önemli olan birkaç husus var. Onlardan birincisi şu, tüp böyle kapanıp açılabilen bir organ değil. Birincisi bunun kararının iyi Çok verilmesi merak lazım. edilen bir şey bu zaten. Evet, Onun için sordum. bunun kararının iyi verilmesi lazım. Böyle vazgeçilecek ya da böyle arada bir şeyse başka bir teknikle korunmayı öneriyoruz biz. Fakat diyelim bir şekilde şartlar değişti ve bunu açtırmak istiyor. Burada da önemli olan tüplerin açıldıktan sonra fonksiyon görüp görmeyeceği. Yani tamam okey açtırdım, tüplerim açık ama bu fonksiyon görecek mi? Çünkü tüplerin açık olması yetmiyor. Tüplerin bir de aynı zamanda kendi içerisinde bir hareketi var. Bu hareketin de amacı yumurtayı alıp rahme getirmek. Böyle ameliyat yapılan, işlem gözüken tüplerde hareket kusuru oluşabiliyor. Ve diyelim tüp açık, hareket de ediyor. İşlem gördüğü için bile tüpte dış gebelik dediğimiz tüpte gebeliğin oluşma durumları olabiliyor. Bu dış gebelik de kadın hayatını ciddi bir şekilde tehlikeye atan bir durum. Dış gebelikten dolayı iç kanama geçiren kadınlar ve hayati tehlikeye neden olabilecek gibi durumlar oluyor. O yüzden bizim açıkçası eğer çocuk istemi varsa tüplerinizi açtırmaktan ziyade gelin tüp bebek yapalım tedavisini daha ön planda tutuyoruz. Sırf bu durumlardan dolayı. Peki miyom varken tüp bebek tedavisi uygulanabilir mi? Evet, miyomlar biliyorsunuz iyi huylu tümörlerdir ve kadınlarda görülme sıklığı çok fazladır. Yani neredeyse 10 kadının 6-7 tanesinde miyom var. Miyom açıkçası gebeliğe engel değil. Fakat burada önemli olan hususlar var. Bu miyomun nerede olduğu önemli. Eğer rahmin dışarısındaysa, gebeliği engelleyecek bir yerde değilse miyomlar gebeliğe engel olmaz. Fakat bizim submüköz dediğimiz rahmin özellikle bebeğin tutunacağı yerde olan miyomlar gebelikte oluşmuyorsa biz böyle tüp bebek tedavisinde bunları almaktan yana oluyoruz. Fakat bu miyomlarıyla bile kadınlar gebe kalabiliyor. Biz onu sezaryen sırasında görüyoruz. Diyoruz bak senin miyomun varmış. Alabiliyorsak alıyoruz, alamıyorsak da takip ediyoruz. Fakat biz tüp bebek tedavisinde özellikle rahimde transfer yapacağımız yerde miyom varsa bunu çok olsun istemiyoruz. Çünkü bunlar rahimde bebeğin tutunacağı, 9 ay boyunca büyüyeceği yeri olumsuz etkileyeceği için transfer öncesinde bunları alıyoruz. Hocam çok merak edilen bir şey var. Bana da çok soruluyor. Size sorayım ben. Şimdi biz evet size geldik, tüpleri aldırdık. Ama ben belki hocam ileride gebeliği düşünüyorum diyebilir. Bunun için tüpler alındıktan sonra aynı anda şu yapılabilir mi? Hani bazen dondurulmuş yumurta alıp ben saklıyorum. İşte ileride gebelik düşünürsem. Bu yapılabilir mi? Evet şöyle, eğer kadının risk faktörleri varsa, yani biliyorsunuz bazen erken menopoz durumları oluyor. Bazen AMH seviyeleri çok düşük oluyor. Bazen de kemoterapi, radyasyon gibi ilaçlar almak gerekiyor. Bu durumda biz yumurtaları saklayıp donduruyoruz. Veya AMH düşük, daha evli değilim, AMH'm düşük, ileride çocuk istediğimde gebelik sahibi olmam zorlaşacak düşüncesiyle yumurta dondurmak mümkün. Fakat bunun bazı keskin kriterleri var. Onlara uygunsa yumurtayı dondurmak mümkün. Eğer evli değilse. Evli olanlarda ise asıl mantıklı olan embriyo dondurmak. Çünkü yumurtayı dondurmak tek başına yetmiyor. Bu yumurtayı çözüp spermle birleştirmek gerekecek. Spermle birleştikten sonra embriyo oluşacak mı oluşmayacak mı diye takip etmek gerekecek. Eğer çift evli ise biz onları direkt embriyo haline getirip o şekilde dondurup saklıyoruz. Burada da amaç kadının genç yaşındaki yumurtasından embriyo edilmiş olması hem daha kaliteli olacağı için hem de gebelik şansını artıracağı için daha önemli. O yüzden bu tarz uygulamalar yapıyoruz. Süpersiniz.
Teşekkür ediyoruz. Ben Ağzınıza teşekkür ederim. sağlık. Çok Sağ olun, teşekkürler keyifli bir Çağlar Hocam. sohbetti. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. 8'e Sağlık'ta bugünkü konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doçent Doktor Çağlar Helvacıoğlu'ydu. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. 8'e Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.